prošloj epizodi, tamo su stali. Ja sam pali s njim. Da će pali, ja? Pali smo. Sad ćemo da bijemo malo Greko da druže, znaš da će da me napravi. Vidit ćemo. Pa brzo, to je ovo. Tiho. Vidiš opet nema lakoću s njim, ovaj sprem. Pa to je ga, me kašti malo više. Nema lakoću, mu kašti malo. Jebote, ti ga prebio, ovaj si nije. Ti si njega prebio, brate. Moraš se paziti. Znaš zašto ti je na jabuko diče, brate? Jesi pogledao. Ono, skupiš 3 one jabuke, brate, i poveća ti se kao health. Što već istraživo. Evo, doček, vidio što nisi znači na... Pročitao se. Pročitao. Nisi gledao, ne? Ne možeš pomoći, brate. Proći. Šta si rekao? Nemoj da proći, što možeš pomoći. Nemoj, brate. Are you even trying? Što ne? Ja sam kriv za ovo. Get out of here, shield. Ne mogu ovo jebno, otac. Ej, jebi. Ajde, buraz, ne smara. Gađa sa njim. Is that? Treba sve da ga spamuješ. Tell me what I want. Pain stops real simple. Nije. Čuvaj se malo. Why are there 2 beds in Struck a nerve, did I? Sve drvo, spuca. Who are you hiding? Smijeli s tobom. Low and old. You should never have come to Midgard. Ti idemo kroz. A ja? So, care to try Yeah. again? Nemate. You talk too much. Evo te ja sam kažem. You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house will. Sad ću da pogledam. Znači, pa jesi vidio ovo? Sad sam vidio. Who is it? Who are you afraid I'll find? Let's find out. Ne, preći, ti ga... Ti je jedno najnormalnije preći.
Pointless! For me! What are you hiding? Sad će biti normalno. Are a fool! Ko? Špan. Bi ga ispio. Jeste. Pa ja njemu kurac bio ošao da ovdje su bio s tobom njegov. Ne znam, to je vratno Sad ne možeš zoviti da ga dokušuri. Bili na badah. Šta pa ne u stijenu njega. Kolika stijena srećna. Leaving so soon? Sad nije gotovo. Vidiš ovdje. Vidi go ovdje što još je živ. When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud. Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing. I can't feel any of this. Ne čekaj. You've seen it with your own eyes. You can't hurt me. Nothing can. This fight is pointless. Ona Your pizda gore tu struggle čeka. is pointless. Znači, It didn't have to be this way. Bači ga na dolju rupu. Nek si malo penje. Pathetic. Djevaj ne prijetno. You can't win. I feel nothing. But you feel everything, yet you keep trying. I'm not my brother. And if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this way. But no. Let's finish. Sad ti postao 5 brzo. Nije dugo dobio bačke, vidiš ti to. Stadion poludi. I feel nothing. Kondo. Jenny.
piše. Ribu gojno. Rola nogu. Lagano. Sad davi go. Ubi go. Onolike moći jebote i sad I'd hope that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't. Eto, jesi još ti je nešto pička ti materin? Bači go dolje rupu. To, brate, mu. Ajmo ti jebem. Tako, bači go na rupu. Vrat mu slomih. Ajmo mu jebe. Ja da sad na njegovo mjesto ja bi ođe spavao. A djete, teže ti samo ostalo kući. Dobro, ono dijete retardiran. Što djete ti. Jer sad ako onaj dođe bruk. He knew me. Did he know my past? How did they find me after all this time? Faye, what do I do? Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain. Sinko mi treba. Ajmo, sad se nahila ovako. Lagano. Gdje se da ostali lik, jebote, kako slabo. To je bigo. Kažu ako je one And neither God of am War I. projekt, ono to mi je omiljeno. I do not know how to do this Tamo without ubija you. Zeusa, znaš kako dobro je. Pa igrat ćemo ga. Nema li ga na kontu, vratno. But we cannot stay Mora here. biti figur. Ne znam. Možda nema. Boy, Uj, There was so much. I thought sad će obići, ja sad ne. you're all right. I am all right. Come. Gather your things. We are leaving. Thought I wasn't ready. You are not. We have no choice now. Prove me wrong. Yes, sir. The mountain. It's gonna be a long trip. Yes, Dan sad. but an important one. Whoa. Sad možeš malo i da How did this istražuješ. happen? Znači tamo idemo. Na vrhovnu. Dobro, man. Usput možeš malo da istražuješ. One često još smo juče vidjeli. Ja mislim da ideš tim putem, a? Who was he? I do not know. What did he want Mislim with da je ovo us? jedini put koji mogu da idem. We're nobodies. Did you kill him? I did what had to be done. You could have died. Never leave me alone again. All right? All right. Up. Mali penis. You've had to kill people before, haven't you? You're used to it. We do what we must to survive. Razbije se. Animals, I get. They're Znaš ako food. je God of War trojka zanimljiva. Draugr, they're supposed to be Igrat dead. ćemo, bro. People. Ubije kako se zove ovaj bogovi. They're trying to survive too. Close your heart to it. Igrat ćemo, On our brate moj. journey, we will Igrat be ćemo. attacked by all manner of creature. Close your Jebote, heart to ubiješ their Zeusa, desperation. ne možeš ovoga malog piša Close da your ubiješ. heart to their suffering. Do not allow yourself to feel for them. They will not feel. To, druže, ubiješ Zeusa i ne možeš onda da ga malog piša da ubiješ. To je malo. Onda faša će ga ubijeti. Snažno za najjače Zeusa. A meni
Meni je Zeus Čali. Misliš? Misliš da je 4. Has this been here all this time? Zaboravio sam priču, znam nešto je bilo kao Why don't you help me up there? naterali I can get a su- better look. Ovoga, Kratos su naterali da rokne celu svoju familiju kad je bio nešto ljut. I onda je on piždio buraz i otišao sve ih porokao. Svakog boga je ubio. Okay, Šta mi stoji ovo? nowhere to go from here. Except across the bridge. Pogledaj priču, predobre. Loček? Ali ja se Think zaboravio. you can lower it from there? Istračaj? Šta je? Go. Istračaj, rekao malo, možda ima koji čist. Boy, Yes, sir. Sve vidjet će se neki put da se nije bilo nijedan put. Good idea. Šta ima to vamo hoće? That hanging bucket. An offering cask? Mother said Odin's disciples filled them with gifts and hanged them with Čini mi gifts se da and reached. propiš. That one looked really old. Ovo je dobro. What is? Opet je ova gora Worshipping the spušta. gods? gods care nothing for them. Men should not pray to monsters. Kako sad, evo vidiš da je bogovi da su monsteri. Kako dodajem tamo jebot. Ovo hoće da... Jasno. Sad ću ići, sad ću ja natramo malo da se penje ovdje. Mali. Father, will we see others on the road? Yes. Friendly? No. They'll try and rob us? Possibly. Yes. Oh. A, ovo je zaklap. A, vidi! Stani, stani! Aha. Može dođe tam. Nice. Ovo slomi se, da. GG. To je to. Uzeo sam. Ja ne znam čemu služi ovo što dobijaš veli često uopšte. Već možeš ko znaš šta kraftaš. Ja se sjećam nešto je bilo ko neki retal dođe i kao nudi ti popravi sekir. Je, to, ja te upgrade čini mi se. Čekaj se, ne, sad ću. Look. All this time, there's been a protection stave around our entire woods. But the stave's broken there. Did you cut those down? She had marked the tree she wished used for her pyre. Why'd she do that? Come. No looking back now. Čim je sekira. Mali, ne So. mora da se skvizuje sekir. How long will it take to get to the mountain? I do not know. Before winter falls? I do not know. Okay, okay. Mali mi zaklap. Yes. Should I fire? Almost ready! Bravo. Pucaj. Ovo gađa. Da, jače. Jeli? Nije ti naboj. Jači je dosta, ali... This is on fire! Ne, pa vidiš put. Focus.
ti kastrija, a kada ova ispali, to vatrno gone. Focus up! Gledaj, daj puca. Ti pucaj. Keep the pressure on! Ubijam. Leć. Leć opet. Leć. How was that? Did I help? If you want to help, distract them. Whoever is not my focus should be yours, but only when safe to do so. I can do that. Here. Boy, I kako mi dao je da smanji difficulty. Nemoj spanjivati, a mislim samo možda baciš malog, jel? Ja ne znam kako da prebaci na njega već. Možda ovo treba Ček. da makne ovako. Ne znam, vjerojatno još ne mogu. Možeš sigurno. Vjerojatno ne mogu još. There's a Yetner settlement ahead. Yetnar. Giants. You can read the writing. Some. Što mi ne znam. Just the language his mother knew. But they're all sort of connected, so sometimes I can feel my way through stuff I shouldn't know. Ovaj mali je No? koristan. Ne znam da čita ovo. Ti ne znaš. A ti znaš, jel je čiti bolno. Taj tvoj lik. Kaže. A? Sam rođen u tu pizdariju. Nisam ni ja. Šta si ti bilo? Ovo ovako. Da ga spržim. Napravi svega mjesto. Grob. Anything else? Space your shots. Давай, давай. Speed costs accuracy. Nije vidiš da ga čezam. Koliko stvari je unutra i on sam uzme ovaj mali kurac. Što je to? Nemoj odmah preskočiš jebate. Čekaj, vidim. Dobio sam nešto. Health touch. On, sve dobio sam ability. Ali ne mogu koristiti. Mogu? Nice, sve. Možda. Sad, Sad pokušaj probudiš malog. brate, ja bih. Ajde, buraz, jebem ti tutorial. Gdje mi mali? Evo ga! Tu. Eto vidiš. Evo ti ovo, nosi to. Hoću malo da puču ovaj drugi orman. To je to. Ovo. Šta je ovo? Ništa. To mali moj. Ajmo, dalje. Nešto nisam uradio. Whoa! How'd you do that? Možeš to probiti, ja mislim da možeš. To je to. Šta mogu li? Move. Thanks. Mislim da treba probiješ. There's the mountain! Let's go! Not yet. Stani mali! It's fine! Nema čudo, sam potpuno kroz taj most. A propušti sigurno. Retarno, uđem. Ti rekao. Father, help! Hang on! Kako budem? A ti kako ćeš? Slipping! Mali imaš. Stay calm. Almost there. Ti kako će opet?
Svetinjem. Aj. That wasn't so bad. Slow Au. down. Your haste will cost us. Sad će vidjeti da se bude. Maj. Sorry. Neće, čim mi daju Sorry. čim mi More daju drama. duže nekog još sada ih But ponapada. these aren't moving. Are they dead? I mean, more dead? Ne diraj, Ediraj. Boy, Not dead, not dead! stavno prilazi sve ti jebem. Tupali to sranje, ovo moram djeti. remember, accuracy over speed. Što puknu? Need more time! Neđem. Ej, ma to tu najebal. Tam je se... Ajde, pucaj. Was I better? Take even more time. It does not matter if you fire only once. Show me control. Aha, čitam je ovo. Mali. Ne može, može se čitati. Look at this. No vidi ga. Ne moram sam da, ne, sad ću sam da čita. Aha, neće. Read it. Ne, ovo. Oh, this used to be a marketplace. The giants used to gather here to trade with the gods a long time ago. Šta mene boli kurac, Wonder if gdje su Odin's oni over here. kupovali. Pelem. Above us! Something's breaking through the wall! Ovo boli. Nešto rečaš? Something's breaking through the wall! Čini ti se malo. Sorry, kid! Ovi jebas, jebas. This is getting kind of hairy! Father, no! Dobro. Imaš još jednog. Ima dva. Da mi ne fali slučajno. Ovo će da seče. Uopće za... Something's breaking through the wall! Što više čuvaj health, brate, gađao ga prvog, mater mu jebem. Something's breaking through the wall! More trauma! Gađi go. Toga prvog, gađi go. Mamu ti jebem, mamu. Bravo, tako. Jebem, bolo. Tamo je idem tebi. Vidite ga malo. Bej gon. Pobejte male prvo materi, jebem. Mada tupu toga malo, da ubiti te malo.
Prvo tehnički životinje. Vidiš, ti moraš ti s tom i za njega držiš. Hvala je ovoga. Bravo. To. Bravo, majstor. To je rad. Neće volj. Bravo, bre. Ovo hoću samo moram... Uf. Trebalo mi je 5 pokušaja. Ljudi, ovo ti Do you drugi. hear that? What is it? We will see. Stay close. Neka babet, da mi je. Šta vam je? What is that? So we're going towards the scary singing? Da pričaju. Još jedan boss. A lakša ti lače ne. Od ove dvorice preko mi. Mači ga vam dobro. Trujete, moraš toga da se pogledati. Treba ne ispati pravi gaz, brate, dešaj se. Ne dešaj se, bro. Zdravlje, jedna, jebeni. To. Bravo, sad ti izbjego, vidiš. Baš zdravlje, jedna. That was a real revenant. Never thought I'd see one of those. Dobro, to je bilo lako. Znaš li koji je skill point? Ja mogu kupiti nešto. To mi sviđalo, da vidim šta je ovo. Ovo mi se baš sviđa. Daj mi ovo. Da vidim šta je to u trećem? Heavy attack finisher. A ovaj mi se ne sviđa. To je drugi. Nice. A što radi taj? Ne znam, ali ovo je bilo. Oh. Šta se čuje? Čekaj, pretraži to mjesto, brate. Možda ima nešto. Tu gore možda. Ima tamo, ali ne mogu od ovuda doći. Spenjenić. Still don't understand why that man attacked you at our house. Eto ti tu da. I told you, boy. I know nothing more of it. Tu desno sad. Up Nice. there. I guess we need to get back up there. But how? Follow me. Naravno, zanima kako vam skonto da mi pa da idemo. I to. Hvala, majku je. Tu ti je to taj čest. Moraš znam više ne opet. Ono kamenje jebeno. Eto ga je. En ti gliju. Eto. Gdje je steći? Earlier, you said people might try and rob us. I'll kill them if they try. Čuti, My friends. If we encounter men, you will stay out of it. Understand? But I can fight now. You will stay out of it, boy. Speak no more of this. Ne, mora biti plov.
mora biti ovdje neće. Pa će biti neđe glupo, zašto kanka i prošli put? Još vidim ima li koja kada ovdje neće. Uš jebovat s rubema. Mobil da je tamo ono mjesto dakle si došao, možda tamo neće. Samo tamo, ništa. Eno ga. Eto vidiš. Gada Još kad ga ti pogodio. bacite Aj. njega. Bravo, bravo. Pa, što dobro je. Ebre, Najš, drugo je bukom. Vidiš? još jedna igra. Povećava ti health, jel? Valjda ne znam, nisam vidio. Dobro, treba da si popne vamo. That did it. Eto, ali si došao? Jes. Da, mama, pomoć puti i sve i ne znam kako ti dosadno. Čeli sporka na nove, jesi na nove sve pristučao. Koriste na nove sve pristučao. Boy, Ti klasa. over here. Yes, sir. Oh, no, sad scrolling. I've seen this language before. Jel? Mogu mi reći šta piše, jebem te usta. E, piše ti. Šta da. Aha. Vidim ruke. Sad. Desno vidimo nešto. Vrat. Here, Možeš otvoriti si. boy. It says his name is Hrungnir. Ja mislim neki češki Mother je told bud. me about him. A giant warrior made of stone. Looks like he was in a pretty big battle. Odin's there. Thor. Come. Okay. Pa, ko je dobro druži? Se neću pričam. Vidite u lijevo ima nešto. Svega. Kako si ti budala, majko moja. Je bravo. Dobro, nije. Živi s natoga jednog. No je dobro. Sad mi se makne. Manje. Nije da poti nešto pobedi. Vidio si taj je došao, a najad... Šta je ovo? Lud. Sad novi je drugi. Koliko traje svega, nije to peško. Jedan na jedan, ali 3 na 1. Povijek. Vidi, pokušaj, ne možete nahilati. Kako glupo, brate, Bog, jel ne može se nakon. Gađaj go.
Log sam, ali ne mogu da se nahilam, ne. Aj, brate, nema me jebati. Brate, šta je ovo? Hilaj se, bla, hilaj, imaš da to dokoli. Služe, a ne, Hilaj. Aj, jebem mu, man. Štite me, jebem vas usta, jebote, dan. Koliko ovo nervira sreće. Aj, jebem. Man. Nazad bi sad rado iz početka počeo u celu. Aj, umri, dobiš. Trud. Ubije, puno. Ja ne mogu, brate, ne znam kako. Ide malo dobro. Ja ne znam kako da ju ubijem, brate, ne mogu ju ubiti. Samo dođe li shit teleportuje se odakle, brate. Što bi se ovaj gaći šekeru? Ne mogu ju podoći. Mislim, ne mogu da početi. Tako je timaj. Ti šeker, ona tako teleportuje. Ne može se pustiti. I ubiji tako, ona mala vatrina. A mrš droj. There will be more. Pošto ovo da seče sad jebot. Ću makar si završio. Šta? Ću makar si završio. Vidimo li što iz onih vrata. Može iz tih vrata tamo teško. Koje je to? Sad si bio tamo gdje si ubio vješticu. Ne znam kako može doći. Ne znam kako je bilo. Nešto, malo me kuri sad razmišljam pomalo. Ne možeš onda preskočiti kroz onu rupu. Mislim, ipak sam ja hendikepiran i bol. Ako smara ona vještica sve je. What's that smell? Now! Hey, Hellwalkers! Još jedan fajt. Look!
ovi. Someone Someone start start the the fires! Sigmund, your knives! So many Makar nije vještin. without meat. Meat? Wait, us? Behind me. What if they change like the others? We'll have to keep them alive. Strip off their meat. Što ih je? This fight is Sad mine na tvoje alone. velike.